Igapäevaelu korraldamiseks koroonaviiruse tingimustes on valitsus loonud riskitasemete süsteemi, mida igaüks saab järgida. Oleme praegu kollases ehk keskmises riskitasemes. Soovitame kinni pidada järgmistest suunistest. Kanna maski avalikus siseruumis, näiteks poes või ühistranspordis. Väldi rahvarohkeid kinniseid ruume. Kohtu tuttavatega õues ning vähenda inimeste arvu, kellega kohtud. Vaktsineeri end esimesel võimalusel. Haigena püsi kodus ja kahtluse korral tee test. Järgi hügieenireegleid, toitu tervislikult ning liigu ja puhka piisavalt. Suuniseid järgides saame üheskoos hoida Eesti elu toimiva ning avatuna. Riskitasemete kohta leiad rohkem infot veebilehelt kriis.ee.